Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Куштӥськы тамак кысконлэсь. Таӵе куронэн вазиськизы туннэ эмчиос студентъёслы тамаклэсь куштӥськонъя нуналлы сӥзьыса. Удмурт кун университетын тазалыкез эскеронъя акция ортчиз. Мушкасьёслэн кысык дырзы матэктэ. Азьпалан муш палдон вакыт. Сьӧлта ёросысь фермер Сергей Шмаков выль муш семьяосызлы умортоос дася ни. Татын зэмос производство ужа. Музей яке вузкаронни, ма гуртлы кулэгес? Та юанэз сэрттыны-пертчыны уг быгато Дэри ёросысь Лудзи гуртын. Гуртоос музеез кельтыны куро, нош администрациын но малпанъёс мукетэсь. Туннэ Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв 100 нунал ӵоже ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтӥз. Кивалтӥсь азьын сылӥсь ужпумъёс пӧлын та дыр ӵоже валтӥсьёсыз луизы бюджет но соин герӟаськем югдур. Берло аръёсы Удмуртилэн пунэмъёсыз лымыпог сямен йылӥзы но элькун бюджетлэн 78 процентозяз вуизы. Та дырлы соосты 10 процентлы кулэстыны быгатӥм, шуиз Александр Соловьёв. 2 миллиард манет пунэмзэ берыктӥз элькунысь ипотека корпораци. 1 миллиард манет шедьтэмын ини лэсьтӥськисьёслы пунэмъёссы берыктон понна. Кылем аръёсы быдэстэм ужъёссы понна соослы 2,5 миллиард манет пала тыронъёс люкаськемын вал. Шумпотымон, та ар кутсконысен элькунмы аслаз поттэм коньдонэз чотын улыны быгатӥз. Алнаш ёросысь Сям-Какся гуртысь пиналъёс куарусёнэ выль школае мынозы. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв школаез лэсьтон ужпумъёслэн мынэменызы тодматскиз но ужпум пуктӥз: 1-тӥ куарусёнлы школаез вуттоно. Сям-Каксиысь школалэн юртэз быдэс даурлэсь кема сылэ ни. 50 ар талэсь азьвыл со вӧзы итыса пуктэм юрт но вужмиз. Соин ик валля арын татын выль школа-сад ӝутыны кутскизы. Но проект гожтӥсьёслэн но лэсьтӥськисьёслэн янгышъёсынызы сэрен ужъёсты дугдытоно луиз. Толалтэ выль пуктӥськись юртлэн инъетэз но борддорез пилиськизы. Александр Соловьёв та дырлы быдэстэм ужъёсын тодматскиз но гужем ӵоже йылаз-пумаз вуттыны косӥз. Школаез йылпумъясьёс туннэ ӟуч кылъя но огъя кун экзамен сётӥзы. Со пыре одно ик сётоно тодметъёс пӧлы. Россиын ӟуч кылъя тодон-валанзэс возьматӥзы 743 сюрс пиналъёс. Удмуртиын 7 сюрс пала нылъёс но пиос экзамен сётӥзы. Экзамен сётон интыос куронъёсъя лэсьтэмын. Пырон азьын экзаменэ лыктэмъёсты металлоискателен эскеризы. Со сяна, вань аудиториосын видеокамераос ужазы, пӧяськыны луонлыкъёс ӧй вал. Ӟуч кылъя ЕГЭ сётонлы шаерамы 54 интыос юнматэмын вал. Экзаменъёс ортчизы 700-лэсь уно аудиториосын. Миым сярысь со 1,5 поллы ӧжытгес. Кыӵе тодон-валанзэс возьматӥзы школаез йылпумъясьёс, тодмо луоз 10-тӥ инвожое. Куштӥськы тамак кысконлэсь. Таӵе куронэн вазиськизы туннэ Ижкарысь эмчиос студентъёслы. Удмурт кун университетын тазалыкез эскеронъя быдэс лаборатория радъямын вал. Таӵе акци соос нырысьсэ ортчыто. Со сӥземын тамаклэсь куштӥськонъя калык куспо нуналлы. Азьланьтоз Вероника Ваулина. Ваня Лебедев аслэсьтыз тазалыксэ эскерыны малпаз. Со понна нимысьтыз куронъёсты быдэстоно. Вирзэпетэз чаклало, тыосты но вирлэсь жугиськемзэ. Тамак уг кыскиськы, шуэ студент. Шуизы, что нормально. Мынам али просто давление чуть-чуть гинэ бадӟымгес нормалысь, потому что мон али физкультура бере, а ваньмыз умой, остальноез. Тамак кыскиськод-а, уд-а? Уг. Вообще, одӥг пол но веръямед-а вал? Вань веръяме. Ну, всё, куштӥськи, уг кемаси. Студентъёс пӧлын таӵе акция эмчиос нырысьсэ ортчыто. Егитъёс палэнэ уг карисько, акцие пырисько ик. Тыосысь тазалыклы уродмытӥсь газъёсты эскерон понна номыр но шуг-секытэз ӧвӧл. Со понна таӵе приборе шокчыны кулэ, нош бӧрысь аппарат возьматоз кылдэм югдурез. Это хорошо, да? Это хорошо. Это не курящий человек. Та ужтӥрлык возьматэ: одӥг лыдпусозь умой югдур, 1,5-лэсь вылынгес ке, уродгес ни, нош кыклэсь вылын егит муртлы эмчиос доры вазиськоно. Настроить людей курящих, обратить внимание на состояние собственного здоровья на сегодня уже. То есть показать, что проблема действительно существует у этого курящего человека. И, ну, единственный путь решения — это всё-таки бросить курить. Акция возьматӥз: 40 процентэз студентъёс тамак кыско. Та лыдпус тупа оглом Ижкарысь эмчиослэн статистикаенызы но. Тазалыкез эскерем бере эмчиос доры нимысьтыз приёме гожтӥськыны луэ. Кыскисьёслы соос юрттыны быгатозы тамаклэсь куштӥськыны, нош бӧрысь умойтэм сямез воксё вунэтыны. Вероника Ваулина, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мышкасьёслэн кысык дырзы матэктэ. Азьпалан муш палдон вакыт. Сьӧлта ёросысь фермер Сергей Шмаков выль муш семьяосызлы выль умортоос дася ни. Татын зэмос производство ужа. Мышкасьёс доры вуылӥз, удысъя тодон-валанзэ будэтӥз Юргис Алексеев. Нырысь учкыса, тазьы трос кужым сётытэк но капчи гинэ лэсьтӥсько кадь муш умортолы кулэ луись ёзъёс. Николай Шмаков ас киыныз фрезерный станок лэсьтӥз, уж каньылгес ӧръяськиз. Но ваньмыз кутске чертёж бордысен. Уморто лэсьтон рос-прос лыдъямез кулэ каре. Но та ужын валтӥсез умортоедлэсь вуоно кузёоссэ гажан. Уморто лэсьтыку мушъёсты яратыны кулэ. Ведь яратӥськод ке мушъёсты, уже и качественно, умой лэсьтӥськод ини. Соин ик пӧрме яратон, да и ужез яратыны кулэ. Ужез яраткод ке, мушъёсты яраткод ке, дак вот соку таӵе чебер уморто кылдэ. Мастерскойын уж пӧзе. Николай одӥг ужез лэсьтыку, Николай нимо ик юрттӥсез мукет ужез быдэстэ. Но палэнысь юрттэт ноку мултэс ӧвӧл. Конвейер уже луэ ни милям. Всё. Одӥг огмес валаськом ни, возьлэсьтӥськом сразу милям. Всё, пӧрме. Одӥг огмылэсь ужмес тодӥськом ни. Со тае лэсьтэ, мон таизэ лэсьтӥсько, всё, милям лек уж мынэ. Вань ёзъёсты люкаса, таӵе чебер муш уморто пӧрме. Ваньмыз корпусъёс, озьы ик магазинъёс одӥг быдӟаесь, кулэ дыръяз мукет умортоослы пуктыны луоз. Средний семьялы можно обеспечить на лето гужемлы. Табере выль умортое мушъёслы чечы люканы выль рамаос дасяно. Ез золтӥськом рамкае. Бӧрысь татчы вощина, навощиваться кариськоз. Вощина рамае лякиське токен, трансформатор пыр. Рама муш умортое пуктыны дась. Нош муш бакчаын со вакытэ мукет улон пӧзе. Мушъёс ӵуж сяськаосысь мӧль люкало. Мастерскойын али гинэ лэсьтэм тани пузыно рамка, татчы мушъёс нырысь сюсь лэсьтозы, собере татчы чечы люкалозы. Муш уморто лэсьтонъя нимысьтыз производство усьтон сярысь Эшмаковъёслэн малпанзы ӧй вал, улон ачиз озьы валтӥз. Нимысьтыз предприятиосын поттӥськись умортоослэн шекъёссы шараясько. Мушен трос аръёс ӵоже вырись адями соосты синйылтытэк уг кельты. Мушлы условия создать карид ке, муш тыныд сётоз пайда но, урожайность но сётоз. И соин ик, в первую очередь, ми задача асьмелы пуктэмын, что мушлы условия, улон корка уютной мед луоз, солы кыӵе кулэ, природнойгес. Мушкасьёслэн сезонзы туэ умой кутскиз. Куазь шундыё возиське, мускытэз но тырме, сяськаос усьтӥськемын, мушъёслы ужаны луонлык вань. Мушкасьёс азьпала осконэн учко, туэез гужем пайдалыко луоз шуыса. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт Элькунын туэ ужаны кутскиз мерлыко контрактъя программа. Соя уксёен юрттэт басьтыны быгато секыт югдуре шедем семьяос но нимаз адямиос. Но со понна юнматэм куронъёслы тупаны кулэ. Кез ёросын та программае пыриськыны куронэн одӥг семья гинэ вазиськиз. Уж кагазъя юрттэтлэн быдӟалаез 30 сюрс манетозь луыны быгатэ. Со коньдонэз соос могут быдтыны уж утчанлы, уж утчан, шуом, дышетскын, профессиональное обучение, могут, быгато соос индивидуальной предпринимательской работой заняться, ведение личного подсобного хозяйства, то есть могут, быгато соос басьтыны кыӵе ке пудо. Басьтэм коньдонэз кутэмез бере семья йылпумъян лэсьтыны кулэ, кытчы кошкиз уксё. Мерлыко контрактъя программае котькин пыриськыны уг быгаты. Кылсярысь, со уг сётӥськы берло куинь ар ӵоже кыӵе ке мерлыко юрттэт басьям адямилы. Контракт уг гожтӥськы сыӵе семьяен, кытын вань уж бергатӥсьсы. Басьтэм уксёез уже кутыны луэ куинь ар ӵоже. Пичиен-пичиен яке ог кутскемен 30 сюрссэ ик. Бӧрысь ваньзэ эскероз ёросысь нимысьтыз комиссия. Программае пыриськон понна куронэн вазиськоно ёрос администрациысь мерлыко юрттэт сётонъя ёзэтэ. Музей яке вузкаронни, ма гуртлы кулэгес? Та юанэз кыкетӥ арзэ ини сэрттыны-пертчыны уг быгато Дэри ёросысь Лудӟи гуртын. Ченгешон потӥз гуртоос но интыысь ас кивалтонъя ёзэт куспын. Гуртоос дурбасьто музейез кельтонлы, нош администрациын малпанъёс мукетэсь. Кылдэм югдур сярысь корреспондентмы Пётр Пушкин. Ум дӥсьтӥське ни татчы пырыны. Нокыӵе но территориямы милям пиналъёс татын шудо вал, татын милям культурный досуг вал. Пырыны ум дӥсьтӥське ни, со шуо, быдэссэ, пе, со музъем солы сётэмын. Солы со, ужбергатӥсьлы, кудӥз гуртоослэн верамзыя ӵапак малпа та интые вузкаронни пуктыны. Но гуртоос таӵе пуктэтлы пумит. Гуртамы кык вузкаронниос вань ни, верало соос. Кытчы на милемлы куинетӥез? Уг поты мынам татын, мон лично магазин возын, например, уло, мынам уг поты, адӟисько ук мон али, кыӵе магазинын, соослэн магазин дорын улӥсьёс кыӵе возмущасько тоже. Чебер-а, мар-а со, мед пуктозы кытчы ке но бусые. Татын чисто бичасько, люкасько. Милям культурный инты. Одӥг инты тӥни татын вань. Та выллем ченгешонъёс нырысетӥосыз ӧвӧл ни. Бадӟымгес музей юртэз гуртэ вуэм егит дышетӥсьёсты улон юртлы малпамын вал сётыны. Соку ужез йылаз-пумаз ӧз быдэстэ, музейез кельтӥзы. Талун луыса музейысь ӧнерчиос туннэ сюлмасько: юртэз уж кагазъёсын одно юнматоно, шуо. Туннэ ке но документмы ӧвӧл ка оформить каремын. Соин ик ми районэ но мынӥськом, районысь озьы лэзё, сельской администрация озьы ответ сётэ юанмылы. Туж кӧтмы шукта, музеймес кызьы ке но милям кельтэммы потэ вал пинал калыклы. Нош администрациын гуртоосты буйгато: музей юртэз нокин но нокытчы вузаны уг малпа. Со кызьы вал, озьы ик сылоз. Он арендует землю, там 5 сотков земли. Со магазин куре вал туж кемалась, со куре вал со здание. Калыкез бичаса, со расходын сое, это, сое шуизы, тогда тӥни со садикез ум сётӥське, тогда вот он артэ пуктэ магазин, что, и вот сами на сходе это приняли решение, что сотков 5 дать этому индивидуальному предпринимателю под магазин. То есть музейез со уз йӧтылы? Уз, конечно, уз. Но гуртоослэн озьы ке но сюлэмъёссы интыязы ӧвӧл, уго ас синмын адӟыны луэ, уж татын мынэ. Музей вӧзын сылӥсь вуж сиськонниез кисязы ни. Табере татчы нылпиосты но шудыны-лэзьыны кышкыт. Котыр шифер пыроз, тӥям пу. Утялтысалмы но уг лу, шуо милемлы музейысь ӧнерчиос. Кышкаськом. Куке та кухняез сэрттӥзы, куке но милям субботник вал но, мон солы вази, вае, шуко, туннэ со жуг-жагдэс нуоно ка. Неты, пе, хозяйка, не, постройка бервылэз октоно-калтоно, шуи но. Неты, пе, хозяйка, не нашлась, пе, хозяйка тут. Мар азьпалан луоз, тодмо ӧвӧл, но оскем потэ, гуртоос но администрация огкыл шедьтыны быгатозы. Вылаз ик азьпалан гуртлэн котырес лыдпусэз. Инвожо толэзе ини Лудӟи гурт 240 ар тырмонзэ пусъёз. Оскиськом, ӵапак та нуналэ музейлэн азбараз жин вазёз. Керетэмлэсь ӧвӧл, шулдыръяськемлэсь. Пётр Пушкин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ иворъёсмы ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.